Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan touring menembus hujan deras bosku. Karena perjalanan kita masih jauh ke Kabupaten Nrekang. Kita mulai aja bosku. Assalamualaikum dan selamat menyaksikan. Dan selalu utamakan keselamatan dalam berkendara. Selamat menyaksikan bosku. Oh, mau bonjo gitu. Para ke konco ya. Kaku gitu. Umane dia lu tele di ma yang pas awalin pun.
Maju nanti, maju.